Ajawui khamataiya paowui. ADC Bill 2021 draft maramli ngasan ngarum haora da mayāngarok haira. Financial Literacy cum Credit Camp for MSME hi aya zimiksho Upper Market first floor Phungreitang Ukhrulli khuikāmi haira. Kamjong to Kultuk shongfa black topping hamda khalei vāyangsang haira. Leikhayang ngathor, aja Tangkhul Express News Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisā ina nganā ngarumsa. Hill Areas Committee, Manipur Legislative Assembly kala State Sorkar zangda ADC Bill 2021 draft maramli ngasan ngarum haora da mayāngarok haira. Bill chi phangā thang kaja rākhara tarik 30wui alungli ngasan ngarumlaga draft chi Constitution wui ain athishurda zatkahai thili rākhara Winter Assembly Session li sorkarna khuikāmi haora da tāhaira. Hi aya ATSUM, KSO, ANSAM eina sorkar chān ngazeklaga tuitak katāna. Chān ngazek chili Minister Letpao Haokip, L Dikho, Vunzagin Valte kala Tribal Affairs and Hill Department wui akhavābingna zanga. Kala Manipur Police na achonthang tukhuihai kasā tribal students leader bingli condition maparla sorkarna chihomi haora da athumna mayāngaroka. Ithumna theipai kaja ADC Bill 2021 table sākhavai Special Assembly Session semmilu da porashum kahai hi mahengsang khamiwui vang ATSUM na thānda National Highways Economic Blockade kasāli Manipur Police na tribal student leader bingli tukhui kahaiwui vang state li aya ngazin eina tribal kaphung pam saikorali total shutdown ngahot haira kasāna. Ukhrul District lila shutdown sāra da yarui ungvā masālu kala leikhalon ngasāmlu kaji hi ngavaohai kasāna. Paona kahāng athishurda agitation kasāli kazang katamnao longwui kathānabing 11 kadali Manipur Police na tukhui kahaina. Athumli Tamenglongwui Nungbali achonthang ngayā pung 11:30 atamli tukakhuina chi. All Tribal Students Union Manipur na aya press release mikashok athishurda ATSUM, All Naga Students Association Manipur kala Kuki Students Organization wui kathānabingli Manipur Police na tukhui kahaina. Tukhui kahai chili ATSUM President Pudin Lupheng kala General Secretary S Andrea anila zanga. Democratic agitation kasāli state sorkarna hiyākha sāshida kasā hina rot khamarat pakhangapa khuirā haira kala sorkarwui otsak hi Manipur hi democratic maningla totalitarian sorkar thāda theikhui ngasak haira da ATSUM na maringkaphā phongshok haisai. Longbing chi eina sorkar aya ngazin mayā khangarok mashokranglakha mamangli state sorkarna khayākashi eina ainwui alungli otsak ranu kajila ATSUM na hānghaisai. Tukhui kahaibing chili khi condition kha maparla machihohailu kaji hi poda aya ngashun pung 2 matāranglakha machihomiakha sakkhameiya agitation sāda state li total shutdown sāhaora kaji hi ATSUM na state sorkarli hāngmathinhai kasāna. Constitution li mikahai tribal naobingwui mashun mamikhavai sorkarna namkashan ara kasā hili tribal naobingna mahamsanglākmara kha poran poda khaleili nganingtida state wui tribal naobingna mashun khuising chaora da ATSUM na aya mikashok press release li hāngsanga. Manipur Police na tukhui kahaibing chi Imphal Police Station ATSUM President zangda ANSAM wui Thoril, KSO wui Stony, ATSUM wui Maraikhai City Police Station li tuknar hai kasā khalei ATSUM wui Dini, ANSAM wui Thotso, KSO wui Mangmin, Singjamei Police Station li ATSUM wui General Secretary Andrew zangda ATSUM wui Ramangba Matthew Shimthar, Khaminleng Dongjel athumbing hili tukakhuina. Manipur Police na chithāda tukakhui kala machihokhami hi mangayimana da longnaobingna phongshok ngarok hairasai. Hunphun Katamnao Long, Tangkhul Katamnao Saklong zangda Manipur wui frontal organization bing Naga Students Union Chandel, Kuki Students Organization Churachandpur, Manipur University Tribal Students Union, Sardar Hills Kuki Students Organization, Joint Student Bodies Churachandpur, Senapati District Students Association hibing hi zangda state sorkarwui otsak chili makhamayā panglāk eina phongshok ngarokda tukhui kahai katamnao longwui mibing chili thaklāk eina chihomi haolu kaji hi pongrok ser. Maram hi Naga Students Federation nala Manipur Police na unlawful arrest kasā chi mamayāmana da phongshokda ATSUM kala KSO wui kathānabingli katomda leida phongshok. Tribal naobingwui vang Constitution li mikahai mashun chi khuisingasaklu da Manipur Tribal Students Community na poda khalei hili katomma da Naga Students Federation na phongshoka. Artificial boundaries ningsaksak khaikhuilaga Naganaobingli India kala ayarwui administrative units ngateiteidali sangmikahai chi recognize masāmana kachili Federation china hānga. Kala dominant group na namkashan otsak khalei hi ajawui Manipur wui otshot hina chitheiya da NSF na makhamayā phongshok haisāya. Aya ngazin sorkar eina longnaobing chiwui alungli mayākhangarok khuirāda ADC Bill 2021 chi ngasanmira kala student leaders bing chili chihomihaora kachi eina achonthang eina National Highways li sākazā economics blockade chila ngasāmsāra da leiya. Vocal for Local eina SBI Ukhrul Branch na ngarumda Financial Literacy cum Credit Camp for MSME hi aya zimiksho Ava Market first floor phungretang Ukhrul headquarters li khuikāmihaira. Samkhangaroka tui kala pānglan kasā chi Mashungmi Zingkhai, convener Vocal for Local na khuikāmiya. Event hiwui matailāk kahaiya matuimibing chiya Doctor Meitram Uttam Luwang, Branch Manager SBI Ukhrul, Themrayo T Awungshi, General Manager DIC Ukhrul kala N Khogendra Singh, Designated Officer Food Safety Administration ashi kathumna sāmi. Doctor Meitram na awui khamatuili Ukhrul hi masangla Organic Hub of Manipur declare sāhaora da hānga. Kala har chungda shikachin makhaleiwui vang organic kashak kazā tarākha samkaphangna da phongshok haira. Mi tarākha okpeingai haoda organic kashak kazā hi phangarokser haira kala kashak kazā production hi quantity kachung eina ngasoda quality leikhangasak darkar sāya da SBI Ukhrul Branch Manager na hānghaira. Schemes kala loan ayur tarākha PMEGP, MPDA, Startup India hikathā bank na luikhavānao kala leikhalongbingli kakatom sāda mida lei da hānghaira. Kala chieina ngasoda fraud kala scam bingli ningshar khavaila hāngmihaira. Bank na customer wui PIN number, Aadhaar number, account number kathā mangathinglākmara kala chikathā call rākha 60 seconds wui alungli katatmihaolu da hānga. Phone kathā hack sālaga crore crore kapik kakhui eina ngasoda hikathā scam hi shokyaya eina leida leikadala hāngmihaira. Successful sālāk kahai entrepreneur wui makunbing chiya integrity kaphā chamram kala ningsā khangazip hina da hānga. Vocal for Local eina SBI Ukhrul na rungkhami financial literacy rani chili kazang document singzat kasābingli SBI account la khalem eina apam chili ngalāngda shomihaira. Aya ngathor Raizan Long eina Raizan Katamnao Longwui kathānabingna Kamjong to Kultuk shongfa blacktopping hamda khalei vāyangsang haira. Kamjongwui eina Kultuk tāshungki kachi blacktopping hamda khalei chili PMGSY wui azingli sāda khaleina kala shongfa chi hamkaphokwui eina meter 300, 400 shikha mang hamthathar faya da hānga. Long khani china shongfa blacktopping hamda khalei chi tāyanglaga khamathā vātlāk eina theikhui haira chi. Blacktop chi carpet hamkahai thāda apāng eina paisor khaloshok paida lei chi. Shongfa chi mathāda semkhavai akapbing mapeiranglakha eina tangda kala blacktopping kaham quality kashungran makashungranglakha eina tangda shongfa ot masāpai famara da Raizan Long eina Raizan Katamnao Longna khamihaira chi. Shirui Lily Cup tournament li aya Pasi FC eina Glasa FC ngareoda Glasa FC na langkai 1 to 0 eina yuihaira. Ara Glasa FC na tarik 30 thang New Market FC li ngareokida leida lei. Aja NSCO eina AIM ngareokida leida leiya. Rākhara tarik 30 thang Ungya Long cum Ungya Town Development and Welfare Association Annual Get Together cum Consultation Program akha Rani Eco Tourism Park li rungmikida leida lei. Chiwui vang Yaingangpokpi pamkui mareidawui lui shimpam akhava mabuping saikorana mashoila rāzangmilu da Ukhrul District Ungya Longna ngahotda lei. Ngahotda khalei hi tampak ngaheili ithumwui lui shimpam shikachin maramli ngasan ngarum khavai ningrinna chiya. Ungya Longna ngahotda khalei Annual Get Together cum Consultation Program chi rākhara tarik 30 thang pung 10 ngathor haophokra. Chiwui maramli ngahānkhangai khaleibingna 9612824782 li ngahānvāpaira. Short break wui thili nganāngarumluishitsa. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, opposite Unique Kids Preschool, Hamleikhong, Ukhrul. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, Bangalore Branch. Salon hili hair coloring, facial, hair spa, hairdressing, manicure, pedicure, bridal makeup, hair straightening, wax epilation, head massage, foot massage, full body massage, male and female separate sāmiya. Ukhrulli professional sālāk kahai well-trained staff recruit sālaga run sāda khalei Unisex Beauty Salon and Spa na. Aruihon Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li heavy Christmas offer leidalei. Rālu, rāmiserlu, Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li. For booking information, please call 9383274303 or visit us. Border area li shomda khalei Poi khali free medical camp kala booth level awareness campaign shongza katharuka khuikā haira. Medical camp chi khalem eina BJP intending candidate retired IAS Ningam Chamroina rungmida khaleina. Poili rungkhami campaign chili Chamroina vāzangda, richumnaoli ngarumda yarui kazip khangarum atamla samphang kala ramwui khararnao san youth bing zangda chān kapheila samphang haira. Jawaharlal Nehruna hāngkahai yaruili mathuk ngasaksa chikha, mathuk ngasakki kaji hi shanaona. Akhashida shanaona mathukda khangatha tharan shimkhur ngathaya, ramnao ngathaya kala yur ngathaya kaji hāngda Chamroili katomda khalei hi machuk khariklaga mashunglāk eina kapangkakhuina da kazip chili former BCC President Israel Zimikna hāngsanga. Ticket hi yaruina ningkachāng chiwui tungli leihaira. Ithumna ningkachāng mi chili ticket samphang ngasakngaikha kapangkhuida katomsa kaji State BJP Special Invitee ADC intending candidate Khating Luiramna hānga. Sākapai masākapai maphairum mamachukla thāda seihā sāmamansa kaji tuiyār eina phukharor hi atazan makhalei thāda shānkhuiya kha Chamroiwui ningli sākapai masākapai machuk kharikda ngasan ngacham sālaga chizi khami machuk khavā leihaoda ali otsak kharum ninglum ngasaka kaji hi Khating Luiramna yaruili hāngsanga. Former INC candidate wui chief agent Ngaitheng Yangyana thuikahai atamli otsak rumrā kahai chānsam tui eina hānga. Luipam phākhuida mā minkahai eina kashura kathāna zangda hatkhui kahai mā chi, lui akhavā china awui mā chumli sanghai phungda chābi lontit kahai eina china kashurabing mikumo kakhum eina maokthui kapaiwui vang yamthuiser haowa. Kaphungnao ithumwui phasārin luivat leikharan Health Center worship leilaga ngarakzak kahai darkar kasā ojā makhangavā saikora hi yarui sheba sāra da ngashit hailaga aja rāshungda khamasai eina leida khalei hi hanluida chikathā minganing china hanluida ili katommilu da rāhāngda leikha manushi khavai ngasāya. Mimai khayang atam maningluimana, chingai kendra semsa, chikha mashunglāk eina minganing kapangkhuiran haira kajila malung ringlāk eina hāngsangmi. BJP Manipur Pradesh State Media and Economic Cell in charge, BJP Manipur Pradesh ST Morcha spokesperson, BJP Ukhrul District Vice President, Secretary, Treasurer, Mahila General Secretary, BJP ST Morcha Ukhrul District Treasurer, Secretary, BJYM Ukhrul District Vice President, Vice President, Ukhrul District Kisan Morcha President, BJP Chingai Mandal wui minganingbing, former INC Chief Agent, Deputy Chief Agent kala social worker bing hibing hina rani chili vākatommi ngarok haira. Government of the People's Republic of Nagalim, Office of the Central Administrative Officer, Zeilat Region wui Caretaker CAO DG Robert na press release kasā athishurda Zeilat Region Tamenglong District NSCN GPRN wui alungli infrastructure development singkada khalei hili kachikathāna pheisā aman tarākha demand sāda shekakhut hapkakhuno mida khalei pao samphang haira da hāng haira. Zeilat Region wui jurisdiction alungli leida khalei hili group khipāshinakha kaphungwui eina lapai, tampakwui eina sāsā lapai, pheisāwui demand masāpailākmara da chitheimi haira. Cooperation khami eina ngasoda reikasang kaho hiva hikathā khangapon otsak hi mazangla singkā ngasakki kachina chihaira. Group khipāshilika hikathā pheisā demand kasā hi makhamayā zingkum sharakha rāhaira kala kalikha eina tangda zatvākida khalei atamlila masāpaimara da CAO china press chili mishok haira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi kathum samphanga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui kathum chi zangda thingkha shā chishat hangchishatda mati kashung kahaina. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing chiko leida leida DSO report na chitheimiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. ADC Bill 2021 draft maramli ngasan ngarum haora da mayāngarok haira. Financial Literacy cum Credit Camp for MSME hi Aya zimiksho Upper Market first floor Phungreitang Ukhrulli khuikāmihaira. Kamjong to Kultuk shongfa black topping hamda khalei vāyangsanghaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.